Lainana oh fare nangna phone che pairakpana hena nangbu karamba makhalgi mino namai du ikaidro ha nupadi nupa thongni hingo nangna maram oiraga mention nai khoi ni gi nari thalat ke khalira kaigino nangna chakat phone torakli se aduk yamna wakhal khanthajiba do karigino punchiba aiga longlagani nang kai tawge habno aina punchiba gi mamangda leptuna pumna mak thingnari hojikti nang chakat jam torakgano ibani gi wari loikiba kuide taimang pansida leiba thawai panba jiba pumnamak mamana machabu nuksi aishu mama amani machin manau phawbana inthok piraba nupa nupi anigi apunbu oiriba aigi icha punsiba ishorna pibiba laina phangamdraba atangba khudolne icha punsiba mama aigi phijigi mari